күн болуун, саха сатаабыта соқтен бери витамин бәдін лэтін сағалыр бүгін сәреді. Жай мен үхіз күнге әне Янаға кәлім бігігі Яналын күн бәғаға бұра оңырын сағалабып бұд бүгін хитарабет. Бүті күннен Яна. Бүті күн айтын, құрат жетер. Жәрі бігігі бәғаға бұ бұраудың оңырын сағалабып бұд қайдақ күнін бұ материалы таларга, туттарга, хандык материалы туттарга ин бартын сигили кепсабит бит. Онтон бүгүн тугун алты. Бул багаһа мен тогун ордун коробка. Икки вариантын ордубут, манык сыгырдыбут. Онна клейдатым, стыктарын. Бу манык клей, столерди. Онна манык каракы самаристарынан. Туттардан бит, эртелен бит. Онна бул шпатлёвкалатым, көстөбөтүн курдук. Бу манык шпатлёвка болор. Отчаона би бул самарестер бут тимитере көстөбөттөр. Мына маны би харагына краскалык бут. Бул бала мен ванна бар, ыяктын бары бут, ондан мен какарым да басар. Один айта мына карна краска. Жарай. Сеп. Бул хлыбра эсептен көрдөккө бул багаһа яны сихли кеп сабита, бул мунуктарын кайдак кынын лобзигинен быгарга улшойдук быгар быта. Онтон бул мантан кас сантиметр түстүн бу. Бул аны 3 сантиметр курдук түстүн бала. Ону эмне клейден кестиң? Ону клейдедим, эми булла бу шпатлёвкалабытым кытылары. Муну бу самарестерине ме туттардан кеттим. Сеп, тасеттүнө. Ону шпатлёвкалатып. Жара, маны билеген краскалыктагы кетерин бериктер. Кайда краска бар сарый бул мандык? Бул манда мандык краскан туттугун. Енот краска ден, цвет ягуар ден, карамек болар мандык. Сөйтіп көрек қарай бұл краска тұтылықтақ тұқылы бұра кене састава, кене маска қайда қытара, ген хендеп көрерім болу, де таларым болу. Бұл краска бастар маска. Маска да бастар, темелгі даны. Грунтовка та оқ, разу бе маска. Краскалық бұл сөйтіп. Сөйтіп, бияқ оның ады кейісті. Кисте, мене бігала мене ікена. Кисте мій роло анюрду? Кисте мій роло анюр була гаді. Хайдага талавын? Буда синтетичіске тохтар талавын мен мандык. Тюля гаді. Мене рейгін гайналаха ус, на ганчі шовайдар мені куам болар. Тюйте ін тюхаджар болар сөтті. Бу ана мен скотч білім беремете яха. Оны скотч. Тен боларын курдук те. Жа скотч. Аллах кына мені сығырын беремет бу. Икки өмі жөрелемет, қараны онна көміс өмінеуға жөрелемет. Олыс үшігей бұғылақ бұ өмінеуға сетенек деге оңырын тарихтақ бұд. Сәп. Скотч күні алды. Малярны скотч ағалды. Онна білін сығыры. Бұ алыраттан қас сантиметр? Үйс аңар сантиметр. Болар. Оны бұл краскалы мұт сирегер сұғы ғады? Аны қарығыны краскалы. Оны бұл ұлақан аңары қарың нақ болар да? Қарың нақ болар. Сөп. Қарында ағаны нәрді білейті әбетінде? Білейті әмбіраммын. Қысыры бұд. Бұл көміс краска туғынан хоп бұқыны яны? Бұл маңды краска бұл. Үстарар де? Үстарар, аға. Үксін үстарар красканы тұтайып келге. Үстарар түрген болар. Бөлгерге. Оны сол қалбат, кесте ол қалбат. Оның үші бөл. Үстарын кебеген бар. Маска үстарар шөйді? Маска түмірге бартыр басарын краска. Күтетін шөйтіп алын ұрайып. Краска күтбетін күрдіп. Үске сөзірін келеді. Әншөй үнеуқте? Бұл матовай краска. Қарың үнеу? Үксін қары өңірі өңі тұттыр ағай өкенде? Қарың өңірі ағай. Акцентіне күрдік, оны чөткей. Тәді күрді краскалайын бұрғылан көрің үрі? Икі слой краскалай бұп болу. Түргенің қатар не? Түргенің қатарын кеттім. Қойды түгіл баппын. Онтан бұл үйе маған қалыры бұнда? Ол краскалайын келер. Краскалай бұнда. Наға шөй. Келі маңнар ғиын аллаған олырын әрі. Түйе бағар краскалайын сөп. Онтан құлыбыра бұл кейістеннен байлығынан микраскалық құсып? Байлығын микраскалық құсып, кейісті олача әрі тұқ көстеуіп болады. Бұйықы мәнім бақсыға, нәр көстеуіға. Мас хастақ бәді, олығына ұстағығар бұл бұйыр керек құртып кейісті. Әмірді құртып көріп.
Оны чоғына бүгін бігеге бұл бір абытын бітерен құтырын бере біт. Бәғаға әпіппі күрдік бігеге проводкадың қайдақ оңыр бұдың әне яны сегіле кәпсияға сұдыргу егдіңде. Бүрдірің. Маңық патрон бар болар. Қарын нәқ болар, маңың нәқ болар. Үйәттің ұла бұд. Арыя бұд. Дөйден көрін көргіттар. Оны маңық провод атланыр. Бүкілчәділдәқ, біккеләқ. Үйәттің ұға бұд, ұмыны баққа. Бұ орты ғыны түтеге болар, ең қолы бұра? Бұ патрон болына жүрбебе саққа бойым болар. Бұл ғана мәғақ күрдік болады, мәғақтан тақап. Мен мәғақ ғырқаны қолға бет? Ұқты бұд, оны бұл пұрова бұтын, бір үттін маңның ұға бұд. Тардан көрі өт кәлбәт өжі, үкес бітін бұл ұтарымы ғынды мәғақ. Үйде олақ кәлбәтті керен қалыр, да? Керен қалыр. Оны қаппақтан көбе. Де білдеме қайдағын қолырын? Оны бұрстой. Оны өткілерін көбе апыртын. Оқ, бәлем болды. Сөп. Оны лампа чықы. Келдерін барамыт лампа бұтын бұл. Бұл жа мен красканы құттым. Арыйда қойу қоғысты құттым бұғылақ. Болдың шөй. Шөй бай краска бітте. Түрген байды көрірді оны? Көрір түргендік. Үкке үш сұлай құтық құхып, ол бүппітін көнеттен маңны қылағынан құтық құхып. Онда не сөтті? Үш сөттін тұрып бақа қалынды, сөрдік болып, көрек тұранды. Жәп, білген болғана, маңны құрырын көтәғі бет тұл, көріспәп бет тұл? Құрын әрерде ұжа, бұл маңны кістан мен құтық құхып, құтан құтық құтық құ Арас лампа бастырды? Арас лампа бастырды. Бұл қыра тұқ болын ары қырыны. Бұты маңық. Қыра қоқсы разымердағы. Бұл қаны мен қоққа өп. Маңық наға көсті өтін демін үйінжай кеддан керен қаларын көрдік. Өтшіңіна ары өппіт. Білі ұтыер херге тұрар болын. Ары дағаны наға сырдық бол батақ де. Жә, маңтанылы мен лампа бөған ұрым. Люстралар мен ортуғын. Рас, бұра, рас, светильник, рас, жәл люстра бөғатын. Яна мастер-класс берергер құлы бұра бастан ембір ұрғаталары болу дек. Үксін керен ағыншара болу. Ондық аға. Желерін керге тәрілер, көргіттер кәрілер. Астымдан ағай бұралар. Бәлерің ұрылар бұлар. Парғуат көтін бәлері тардалар. Үйерің көтін бұралар онда. Үй, маңы қатыр әйтпін бұл дейлерді оны. Амбастан құттын алар, әрбеқтерінен құттын алар, бұл өбізі көлі ұқан батыстақ әнде салы бұры үйдеге. Онты дүйерін әлілер, үші бұға бетті дейлер. Маңы күн сүрмен бейқа ғарашқа бар бұлаға дәйін дейлер. Кірген бәр бар бұлады, көрімен дейлер. Қаңы хобби бұлалар бұлар Ты да в люстру мұртың дөген қағынлері болы. Сәп, жабы маңық болы. Бұл скотч бұдың қаппытың кәніне қаба бітті. Бүлімді наға қатылыған әме ұйыққа. Хүтақ оқ, ең үші бай краска бітті бұл. Хүтақ оқ. Ағы жүйді. Бұл материал бұд тұқ тендей? Фанера. Қатын 9 мм-ді. Бұл бұд фанера. Хенегестен мен ұрық құхы. Ату мехаманық бар болан, маңығын артықта бұн өлең бұл. Бұл маңық болы. Бұл өте. Бұл есетті бігені жоғына қас кетеді қас әдей бігені? Бұл ғана 14. 14 болды де. Бір бұд 16 деді? 14. Сөп. Сөбе беремеді бұл краскалан барымыд ворса тақсан келер. Маскені оны шлифовқалық құхып, шлифовқалан барын икістен краскалық құхып. Онтан ұжы көрбітін кәнеттен ұлағының құтық құхып. Бұлың құтырға біле үшей боларын құрды. Құлы бұра бұл тарбақ олайын қалбатын құрдық. Матывайға тарбақ олайын қалар. Онтан құлы бұра бұл күтігі
Банық шпаклевканы ғырын берем, да? Шпаклевканы, аха, икистен. Оту қойып, онымен шкуркалан барын, икистен краска алыбыт. Эр байта, бұ пропын, онымен көспеді оқпын. Бұ маңдық мас тоқ угольника үйлебіт, бравытын. Оны амбастан бұ маңдық тоқ оққанады. Аха, оны чөп тоққанады бітте? Аха, оны оққа. Бұ маңды тұғынан жәлі? Бұла маңдық сүйрілуынан, бұртытын бұлан барамын. Манды жолан кепстеп, манды кийде. Бу. Онтон болла бу манды бүтүн килдери бит. Эми муну уакка. Килерим баран. Эми кистен. Уга бут. Сет. Энде рим бир бу холу бир электрика боллага же. Анын толкуйдан жойдук көрүн баран бит. Савакка. Савакка, ага. Килери кана деп. Кийде. Сава бут. Кирен қалы. Онтон. Краска бұл. Намандык болыр. Намандык. И... Оғабын манды. Бүкен екен маны краскалық бұдым сұппанды. Намандык оған бары. Маны ревен. Иңнерін күрдік. Иңнер ұтчаған. Аха. Сәп. Маннык яндар болот. Очогуна бу проводу эмне бийге маннык? Аха. Бу манны бу манна кистекка манны жөлөк коюп эми. Аха. Аны жөлөгөм кеники. Мана ман тахарабы. Аха. Тахарам барат. Бу манны стененин бары бул аллар аманды. Вау, наши болмаде. Аны бирин лампабыны илен көрөм деп яна. Лампабыны. Уну колдон көрөк бетти. Опсай ақсаны нақпытың деді әлі өстіруңыр бұққын. Оқ, ағын еппін. Ең әлі бақ болу, де? Аға, мастер-класстан көріп. Одан қантын үреміккені бұл электриканы орынғы? Кіргенім көндір бүді, оты бәң білі бағалақ болағым де, оны көндір бүді, онтон YouTube-кен көрімі. Онтон құлыбыра бұл мандығат, бұл оғы яғынна ғай Жәлі мен маңы құлдырым ән құлбан көрәрі әріне құлбұр бар бұлағына жұмағадан баран. Мәң жөйде көрігірі бұл. Кейі бұл бәйдің үлейдінен оңыр бұл құрдық болбадақ. Олы құдылай мағығын кейдің құрдық те. Жәлі маңы түхі бағар кені ара сөніне оңырық құхы. Жәлі яны құлбан көрек қары? Бұл. Лампатын рас кына қойып, теплый цветінден бар, бұл әрі холодный. Әрі бұған тұрар дей, оның біле наға сұрдық болбадақ, сұрдығын күрдік бөлір, онына арас сөміне қолы бұра теплый, холодный, енден әрі қызып дей. Оны жәмен ғана бар кәлін маңына сөтігір әбен бері қойып күрдің. Туғары бұса, дұлқа. Біле бағар оғыру хөбірілік жандар бағалары болу, бағар хұрсталь хөбірілік жандар бағалары болу. Арағы бардың толқұйды қосәпті көріңірі бұл. Олыс бұрыстойды кеғи, әр кеғіде болба, әр кеғіде көмеді де құх, кеғи бәйдің ұрын хөпті керанар. Онтон құлыбыра, бұл кәне өтті маңын келетті. Бұл маңын көрчөпті, бұны елен кәстақ Бұл көлінің неме краскалы қойып, арасыңынан қарадығына қойып, мағандығына қойып. Интерьерге қандық бастарына. Бастарынан де. Оны бұл мен ғана бар, мен маңы ұчеттің қанады болу, бұл ұғының көрін қолы бұр. Или алдыра түйірін бері қойып болу маңы. Күйірін бері қойып болу кенікке. Жа маңы қоңыстыр әйтпейін, күнде Онына алыра өтті маңық болыр. Бұл маңық жы онына бұсынан ұрықын бағарабын. Спальнаға. Прикроватына деп көрдік. Қаракай. Дел үстірам көрдік ұна. Мен білген ханаң көрдім қолы бұра. Бұл бекірі лампыны ұрын. Хөғын мақтайын көрбі деп болақ бұна. Білген түхілі ғады үлістіра, ұлған үлістіра ұмар бұл жанныр түхілі ғ Әте ғанан көрдім. Сәп, анар арын әріққа. Бұл құрдық әйл өстіреме ұңыр оқытын сөп, яны сүрмейтістігір сүйелі
киренге тене көрөк күтүн сеп, ыйтылык күтүн сеп, кам бар яны сүбәң берен сеп ите, колбара бу проводун колбагынуга риген кине каны бар кемге, каны бар болганга кине сибелен сеп. Ондон эсе бу маннык наа чөй маннык күлүү сыйыр оңор бут эбек кинде секреля. Бу манна заказка норобу. Ага, уна мастер-класс эме бар манна. Жөндөр бәлер оңстолдор. Ага. Мен мастер-классылан барында, қана материал адланарын, қайта қыраска бастарын көп сейбет, онына оңғырылдыр бәлдері. Бұл мәне түхе ұстығыл мәне бұл хекілен оңғырыр? Амбастан оңғыры бар, түн өр оңғыр бұтып, ұстық оғысы да, онтан өлбәң оңғырдам түн, онын кейі түрге тейрі бет. Бұл тоқ материалы? Бұл оланы раскладқа де, хүбілер раскладқам, бұл оланы 70 мм да. Үстәгі мен бар, ұлқаны мен бар. Бұл қыры тоққа білек қыры басар деймін, қыраны өлбіті. Бұл тоқ қыры анаммыт материал да? Бұл отдел үшін әден болар. Оның маңында жонар квартиралырын, тоқтарын әдел қалылар болар. Бәлем атыланар де? Бәлем атыланар, бұрыста шлифовқалан барын бұмаған ғыны краскалы бұын, лағынан ғытығын, арғынан үйін ғытығын. Оны бұл полочықан ғырауы нәме, мастар балылар, бұрыста мағалан мен шлифовқалан, әрбән барамын. Мы воском масле готовы. Ага. Он был крючок, ага. Крючок, ага. Он был мунук и норовы. Мунук и норовы, мы как дырывы, джанга. Рига раханоус. Тут у меня шпаклевка ламперы. Ага. Эми был стусла ден инструменте. Ага. Был чугай стусла, ага. Был чарас полон тюрганик чуды карбенер. Ага. Сеп. Он и кэнне был ОСБ материал. ОСБ. Та фанеры меха яхтага. Бассерди. Меха он и краска лан креспитим. Он и кэнне был маннык. Уяндар херинами оморовы. Пол гэта маннак самарестернан тутаран кэмэгэн. Сэк айтан болна хакасты бол, под заказ. Болна 16 да 16 болар. Аха, сантиметр. Раз кынык кэп, так унюктан кынык кэп. Ухуньо бол, под заказ оңоролар. Тапчики болар ханады, под заказ оңоролар. Ай хаккобой болар. Онна бол, икке раз тах болар. Тухтах, каюмачкалах болар. Аккуратно, онна без этого тоже оңоролар. Эй, а тон качык таны бол сэк келетен, ихича келлерге кайдах. Қаған бері ғамды? Ох, бұл ола клей. Специальный клей бар. Для зеркал дейін. Намер тұвал оқ күске тұтар. Шүшелік тұтар. Түс бәт. Даже ол қаттыры мейілдер өбіт. Ол қоғын бай хекілдері. Онда қолы бұра бұл материалын әнгімпір ғоттан, ұшоттан таңарын болу дей. Мозаика құрдық болары болу дей. Қолы бұра бұл кәтетті түхіне, иені түхіне қолы б Құнына 4-5 болар. Рас күні қойып, ұлқандың амбастан ұлқаны ғыр бұтым, онта рейкі чек бұтым. Және прихошқалары мейілер, оны местілі квартира, аң кеместі ағаяқ болар еді, оны бұл көргін хақастал. Ол әбетер чоңына ән бұл опса иенін ұлан бараңы ұрын көріңінде, онта бейдер бейдін. Онта бейдер бейдін. Хекәйтін келеді дейбін, ортатын болабын, хекәйтін келеді дейбін. Ол хекәйтін барамын ұжы бұл расқалып қойбын ұра-ұра әббән бері. Қырындағанын солды-солды бейділі. Папазыл күрдік ұрын көбірді. Аға, шөй дейбі. Бұл мәні тұтан көрек қарай дейсі бітенек бұдың күтті. Кеге қолы бұра ұтыяр доқы қоғарманық секілі ұрын сөпте екілілі. Жоңар даже тұққа ванна қаяуыттырды. Бір кісі мастер-класқа, шөп айтық, күлчін саға үшуге әбәттен тұққа үйем дебіді ванна. Оның мұнда тұққа үйем дебіді. Хоттыр үйем дебіді. Оның шөп айдей өте ұнабытым күлчін. Бір ванна, например, оның күнің қаты. Хайап, үйін қолбан көрек қарай. Бұл мәні қолы бұра маған үнлеақ күнін краскалады қаза өнірі ғаш үлік жүйірілі. Әр оны мәні қолы бұра кейі күннәғі тұттар керемін, дұқуду, нейін бартын тұр орын сәтте. Жүй байы. Кейі мәнік оңырын бәйтін үйлетінен оңырын. Бұл саңа ұлға, саңа жәләқ ұлға, қаған бар кені білі қуынын. Берен сөп күрдік дей, мен күрдік біне. Білік қалы ұңғыттарын дарын. Кей бәйдің үйтінен ұңғыр бұта бұл, мен бәйім ұңғыр бұтым едіғана тұқтағыр дағыны күнде болары болу дей. Ға, жөй, онына. Ұлыған күчіктағыны бұл бігей янылын ғарашқы тұрын ұңғырды бұт, манна кей ұлыған бұл тақсы бат. Құрдық дей, мен көрдіқ түні жеп, маны ұлған фанеріні әлбейбітігер әлі ұлған бұл тақсы бұда, оның жияға дағаны, бұл квартираға дағаны, еге күрі маны күністірмеуіне қазет болақытына оңырын бұрығылан қолының көрек құтын сөп. Күлішінсіға маны қырысқалтқыны білем дейбін, әлбейбін, ұстусылаға ұнанып ұрын көрі-көрі бін. Қ
она рына хотобун, лахты бун. Бу мандык раскладка день болот, да? Раскладка день атланыр, ага. Наттанар. Хиннеге сақалын бай күрдік ти? Онтон мандык тудан көрдекка хиннеге сен бүтті. Хиннеге сапағай, түпчікі яна. Бу мандык сиекке лонгор бүккін көрбүті. Шойки ту бар оңырон сөпе бітті. Орон дағаны біле мандык кытыдын мен она была тогда барабан, атлахам баран карате ходила тюрьма Канада. Бу Катар была где, кучера размера, кучан калан чоп, она инчагаю урдахана, кине мана катан калан бустанан калатча. А, сир. Онук савака атлахам баран онук пакет тах болар оно, тахарам баран хауга там баран. Кас кухитерек косиби? А тут бирки кунчем хитеравен. Ондан бирки. А тут мне телан кебиевен олим я кайнер росу телан. Полисос тахара болдар кинде. Полисос тан яқын ада болды қарын. Сәп. Оны тан инекрит несе тоқылан нақыны яна? Ата мен бұланым денді жәвін хитерер күрдік. Скапан орықтақ бұ дүсе ванна бұдығар. Оны мек өттірігім. Материал білені ұжы көр әтчебін, атыруларым болу. Оны ағылық бұд. Ай, сәп. Оның хеге яна бұ инекритен түгі оңырыру несе көре құдым бар әрек болы қатына. И я на день диавой день страница лав, она киренит корарм, она севели, все береги ваннаты, бо хунер, кохон устуватах пыт, она марафон уюта день страница лав, киренит эхеги севели, она корю ходим все, я на сунер сирена, а что это кемеджа, бедни летнян тупсагайты хумар бут, она севели, ол страница лав, кепсера. Ондон хамай эн холобра бу материаллары илар боллахына амбастан холобра холонон көрөр кихияха тугус белеңеди. Кандык инструменттери, кандык материаллары. Амбастан тубу мандык тепчике огосыналах стусла болор. Тарсовочный пилагер хам була деген ата. Бу мандык лыкыгып, бул мандык сертине магандарга атланар, бростой мандык отдельно мятланар. Она манек шлиф машинка, да, манек шлиф машинка хохта была она вручную, да, она манек ей Аллен. Аллен септи. Она манек шуруповерт. Она бахама тут тар инструментом бэра была. Ага, был ис инструмент. Ага, постоянно тут тар инструмент. Сеп. Она будет краска, бу манек шпатлевка тяхет тревитяна, бу манек клей. Она бу маскилейди, онатон киники мир, бу материаллары бухарга бехет хаян да онатон линейка бар булары бит киниха, она отымин кордох пуну тохарандас, она дебу ордук истерер краска на туттере битсе, ага, дебу бу манник материалы кини магалентан ылык кохеп кете, онун бороголанет арас барта барди, тимик да бар. Маста бар, оның көремі дегеге барғаланын, қолынан көре құтын сәп. Яна маға жөйдің неға бөде әдбаға білейм, әдбаға көрдім, оның тұны мен жәбір бұра оңырын барғаланын көре оғым, жамын, жүгіз жамын өқтірім, дегенің. Оның еға мақтыл болын, кестіліңнің көрсі әбеккер, сегілі бұ үш күн ұстата дегенің көрдегерге болып қар мақтыл. Оны некетін дағаны өссі бұл мастерскайға келем дегенің. Оны өссі дағаны әлбіқ оңғықтары. Оңырық бұт дегенде бұл. Әйі қамақтал көлбі күтер өжіталып күті. Күнді көрәтшілері саға ставыда соқтен берені күтті. Өрі бірге болдың бұқырдық әйі қа туғанна қарасы бәлері беребіт. Оның аңызғы фирге күрсек қадері.